しっかり沈みます。もうグサさんも見ていられないという ね表情でありますが、magandang araw mga kabusing at welcome back sa ating Muntin Channel. Isang Pinoy ang napadayo sa bansang Japan kahapon lamang bilang isang challenger sa Noi Japanese Champion sa WBO Asia Pacific Light Flyweight title. Isang world rank na hapon ang natudas ng Pinoy at ito nga si Ryoya Yamanaka. Mayroon itong ring record bago nakalaban ng Pinoy na 19 wins, 3 losses and 6 knockout. Former world champion matapos mahawakan nito ang WBO world minimum title. At nang umakyat na ito ng timbang sa light flyweight division, ay naging world rated naman ito, kung saan rank 3 ito sa WBO, IBF ay panglima, at sa WBA naman ay panglabing apat. Kaya masasabi natin na di basta-bastang hapon, itong hinarap itong tubong Agusan del Sur na si Jason Bison, na mayroon naman itong ring record ng mapadayo sa bansang Japan na 10 wins, 1 loss, 1 draw and 5 knockout. Ang nag-iisang talo lamang nito ay galing rin ito sa isang hapon na talo lamang si Kabayan sa puntos, kaya nang muling mapalaban sa isang hapon ay di na nga nito hinayaang matalo pa muli, kung saan itong kampiyon na si Yamanaka ay natalo nga niya ito by a second round knockout. Wala man tayong video clip sa kanilang laban, pero kita naman natin sa nakuhang picture ng kanilang laban na talagang lupay-pay itong hapon matapos matamaan ito ng uppercut ni Jason Bison. At ito nga po ang naging paliwanag nitong si Bison kung paano nito pinatumba ang hapon. Bo, hiliwag lang kayo, Pin. Bang! Mundo ko mangin siya, mukhang mangin siya. Ano, kanyaroon? Pasagdahan na ginawa siya nga mo, igu siya perminte. Ano, siyug ka na ba? Ano, karoon lang ka. Pag ano, pag, ano si boss, oh, ayo. Wag, ganun. Kasi ano daw, nang, wag mo magmadaliin. Pag ano siya, kada, dito na second round, gana ka naghapon siya. Pag mo, duko man yun. Ano, karoon ka. Kala gina, pag, permiro niya yung jab, dipik niya. Yan na, wag ka abot. Abot niya yung kaduha. Pag jab niya, abot niya yung kaduha. Pag bug, para, permiro sa mga dali ba? Pag jab niya, gana yun. Pag, ah, dirigit niyo ko. Iningin duha ba? Ano, pag yun. Dirigit niyo tusok ba? Isang malaking upset nga ang nagawa ni Kabayan sa hapon na world rated at former world champion. Pero alam nyo ba mga kabusing, maliban dito kay Jason Bison, ay may dalawang Pinoy pang tumalo nitong si Yamanaka. Ang unang Pinoy na tumalo nga nito ay itong si Rookie Lauro. Isang heavy underdog ang Pinoy nang dumayo sa Japan. Madami pa ang talo kaysa panalo. Pero na-upset nga nito ang hapon by a split decision. Ang isang Pinoy naman na tumalo nitong si Yamanaka ay itong ang si Vic Saludar. Ito ang laban na masasabi nating napaka-importanting laban ng dalawa dahil mayroong nakatayang belt sa kanilang laban, ang WBO minimum title. Nahawak naman ito ng hapon. Ito ang pangalawang depensa nitong hapon sa kanyang belt na hinahawakan. At ito rin ang pangalawang pagkakataon nitong si Saludar na mapalaban sa WBO, kung saan sa unang sabak nito ay natalo nga ito sa isang hapon by a knockout. Kaya pagkakataon na ito ni Saludar na makabawi, kung saan ito nga po ang naging resulta sa kanilang laban mga kabusing. Sa mas wala Saludar na キラサレたんじゃないジャパンですね。まあ、そしてチャンピオンも山中けど、お互いが出せる技術を出し合って戦ってますね。はい、どちらかといえば山中選手はまあ距離を取ってこう出入りしながらというね、出るところはあってもいいぞという話です。後ろ広い方が有利やから。チャレンジャー陣営なんですけれども、はい、このラウンドジャブからインパンチが入った。ワンツーを返します。左フック反省としてコンビネーションがちょっと少なかった、そのあたりも十分ですけど、見て試合で打てるパンチではないんでね、まあ、そして山下会長が言っていましたけども、すごくしてまいりました、左を出します、サルダール、徐々にこの動きながら距離を詰めていくという、ね、練習もしました、ワンツー、しかし、左横に入った。こう縮まりません。
さあ今山下会長あると思いました。まあそうしますと今度は右入って左のダブルです。オリーのダブル。パー。どうぞ。左のダブル。途中。積極的に行く左。もう一回ダブル。あ行ってもいいよ。行ってもいいよ。行ってもいいよ。ああちょっと。行ってもいいよ。行ってもいいよ。前に進んでいきます。感触あったと思いますよ。まあ、確かにその接近戦に関してはですね、最初は怖さが先にだったんですけども、まあ、一つ一つその怖さを潰していって距離をうまいところで取りつつですね、まあ、行けるときには積極的に中に入っていくというね。行けるときは中の打ち合いは山中選手も大丈夫だと言っています。さあ、またれんだ。はい、打ち合いなんかこう いいなと。長谷川さん、やっぱこれはなかなか難しいもんですか。いや、これ現役時代にもセンターから8手入れ、8手入れ。さあ今度は右のボディーガードをしっかりしています。左のボディー、さあ左のダブル、ボディーのダブルが入った。どんどん入れ。さあまたインフルは右のボディー。さあワンツーをもらったがブロックしています。ピングを見せました。まあ、今日はそれに加えてコンビネーション、それからインファイト、左のボディがボクシングのスタイルを変えてくるかもありませんが、左のボディアンパーをもらったが大丈夫。また左、チャンピオンの左、今度アッパーを返す。あーオーバーハンド、これはちょっと怖いですね。でもサルダール選手も、いや本当にいい選手ですよ、強いです。まあ、本当にこう独特の何か雰囲気も持ってますね。スピードも私じゃあこういう風に戦えるかっていうと分からないですよね。そうなんですね。非常にこう大振りが目立つのかと思ったんですけども、コンパクトがね。さあ山中返します。だからサルダル選手も常にいいパンチ当ててますけど、まあ、ちょっと接近戦が苦手なんじゃないかというね、山中陣営の見方もあったんですけども。左ボディから、まあ、6人兄弟の長男としてお母さんが苦労しながら育ててくれた左のボディ、まあ、あそこですよね。さあタイミングを変えながら、いいストレート、サルダル選手も、行くぞと思って、左のボディながら、はい、ポイントとか行くぞ行くぞって今みたいに、左右のボディから左のボディのダブル、このね、また左のダブルがフック、今度は右。さあちょっとバランスを崩した。ここはちょっとチャンスかもしれません。サルダル選手こんなにスタミナがあるとは思わない。さあ今度は2ラッパー。まあ、チャンピオンの山中はこのビッグサルダール一番やりたくなかった相手だと言っていましたが、そのサルダールに対して左のボディー、戦い方変えてきましたね。山中から、さあトリプルボディーのトリプルたんですかね、これはね。そうですね、はい、あのまあ、きっかけがあったのかどうか分かんないですけど、まあ、このラウンド一つこう攻めてるところを作れたと思うので最初からしんどい展開だと違うんですけど、はい、右のストレート、その辺りがどう出るか、まあ、スパスボディのダブルからアッパー、消耗戦だとセコンドから飛んでるんで、はい、おそらく今作戦でこういう展開をしてるんだと思います。まあ、先ほどのラウンドの終盤にはですね、サルダールの右ロック、大橋さん、チャレンジャー陣営ですけれども、はい、先ほどのラウンドからですね。さあ今度はまたリズムを左右に振って取り寄せる、ナイスですね。ジャブの打ち終わりしっかりしすぎて、7ラウンドにチャンピオンですね、はい、ここはクリンチでいいですよ。クリンチ、さあ残り40秒クリンチでいいです。あと30秒なんでクリンチでいいですよ。まださあ残り30秒です。この第7ラウンドにチャンピオンからクリンチでいいんです。さあここはクリンチに持っていく。残り20秒過ぎ、ここは足を使って一気に来ました。サンガール2度目の亡霊なるか。さあここはなんとか耐えてほしい。チャンピオン右のボディをもらった。足を使って、さあここでボディ使われました。このラウンドチャンピオンダウン。息子さんの様子見んでね、やっぱ右ストレートだけ気をつけない、いけなかったんですけど、はい、完璧な戦い方は完璧な戦い方だったと思うんですけど、この一瞬の不意を、そうなんですよね、
和さん、はい、チャンピオン JA も、まあ、足を使ってですね、まあ、これで十分あの回復はできるんですか、はいはい、しかし、まあ、ゆっくり足を使いながらですね、体力を温存している山中ですいうことになっています。なかなかダメージ止まるから、現状の影響もありますから、はい、まあ、逆にですね、まあ、山中さんというのは、まあ、カウント大事にしてるんですか。もう草さんも見ていられないという ね、表情でありますが、前半は終始山中のペース、そしてもうダメージですね、ヒヤッとしましたが、いや今のは山中逆にサルダールのフィントをかけてきます。あと3ラウンドですかね、はいはい、あとの3ラウンドはできる限りしっかり右ストレートの威力を肌で感じている分、はい、勇気が必要なんです。そこにボディのダブルを出します。ナイスボディーです、ボディーのダブルです。ここが右、頭を変えろ、そして右のフック、どんどん行け、どんどん行け、この2人も切らないとダメだというね、さあ右、右の強烈なストレート、バランスを簡単に崩していましたからね。さあ右、山中の右、KO のチャンスか、ボディからの右ストレートが離れるなという指示が飛んでいます。練習でやってきたデコングです。揺さぶってですね、これもね、はい、これは練習を重ねてきたこの結果と言っていいんでしょうね。そうですね、はい、でちょっとね下向いてるから、はい、これ2ラウンドで出し切ることができるか。大さん、はい、チャンピオン陣営ですけれども山中選手足がつっているようですね。なるほど、それでも中しています。チャンピオンの意地、そして踏み寄せていいジャブル、この距離は怖い。さあ11ラウンドの残り1分を切ります。狙ってそうですよね、右のフック連打、ここを入れるね、はい、おわさん、ただチャンピオン陣営山中はいけますと、ラウンドだからもう距離を取ってやれというふうに、ジンママゴングを迎えるか、それとも山中がチャンピオンとしての意地を見せ怒涛のラッシュを見せるか。ラウンを喫していますが、さあこの最終ラウンド残り1分を切った、残り1分を切りました。ラウンを出してきます、右が入った、右チャンピオンの右、さあ左をもらった、今度はさあ残り20秒です、右チャンピオンの右、死力を尽くした両者、素晴らしい世界戦でした。12ラウンド終了、判定になりますでした。まあ、第8ラウンドには足を使ってなんとか体力を回復し、まあ、90とちょっとねこう取り戻したような感じもするんですよ。ビッグサルダル、なんと山中龍也、nakuha nga nitong si Saludar ang panalo by a unanimous decision. Kahit teritoryo pa na nga po na ginanap ang kanilang laban at isa itong kampiyon, ay talagang di kayang dayain ng mga hurado dahil sa pinakitang impresibong laban ng Pinoy. Isang Hapon na kampiyon ang natudas ngayong buwan ng Disyembre, at baka pala rin ay may isang world champion naman na Hapon ang matutudas ngayong darating na Disyembre 27. So yan lang muna ang ating video sa ngayon, mga kabusing. Maraming salamat po.